Сергей Меняйло видеоконференцийы руаджы архайдта оперативон штабы ӕмбырды. Амыдта бӕстӕйы президенты хӕстбарджы минӕвар Юрий Чайка. Ныхас цыд Украинӕйы сӕрмагонд операцийы рӕстӕг Цӕгат Кавказы социалон уавӕр фӕцудын ма бауадзыныл. Фӕстаг рӕстӕг сарӕх сты ӕфсӕддон операцийы тыххӕй мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ. Сӕ сӕйраг нысан у цӕрджыты кӕрӕдзийы ныхмӕ саразын, митингы архайынмӕ разӕнгард кӕнын. Пайда кӕнынц алыгъуызон мадзӕлттӕй. Зӕгъӕм, телефонтӕм ӕрвитынц теракты тыххӕй мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ. Юрий Чайкайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахсджиаг у ахӕм информаци парахат кӕнын ма уадзын. Хицӕн ныхас ма цыд ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕсарӕнтӕй кӕмӕн цӕуы, ахӕм ӕнӕкоммерцион куыстуӕттыл. Ныридӕгӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды сты 68. Ӕрмӕст фарон райстой 300 милуан сомы. Ӕххӕстбарджын минӕвар бабар кодта лӕмбынӕг сбӕрӕг кӕнын се ппӕты куыст дӕр. Ӕмбырды ма ныхас кодтой мызды хӕстӕ фӕкъаддӕр кӕныны мадзӕлттыл. Президент ахуырады райрӕзтӕн цы уынаффӕтӕ рахаста, уыдоны ххӕст кӕныны, уыимӕ Украинӕ ӕмӕ Донбассӕй цы цӕрджытӕ цӕуы, уыдоны социализацийы тыххӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хойрӕгтӕ ӕмӕ базайрӕгтимӕ баст фарстатыл ныртӕккӕйы уавӕрты ныхас кодтой оперативон штаб ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Сергей Меняйло. Республикӕйы экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ведомство ӕппынӕдзух мониторинг кӕны базайрӕгты бӕрц ӕмӕ сӕ ӕргътӕ. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хойрӕгтӕй цух не ййафынц. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕргътӕ куы фӕбӕрзонддӕр уой, уӕд ӕнӕмӕнг сбӕрӕг кӕнын хъӕудзӕн, цӕмӕ фӕзынаргъдӕр сты, уый. Уый ма бадомдта дзул ӕмӕ ӕрвылбон хъӕугӕ продукты аргъыл ма фтауын. Раздӕр Сергей Меняйло Ростовы областы губернаторимӕ ӕрдзырдта ссад ӕмӕ ӕндӕр хойрӕгтӕ иумӕ уадзыны хъуыддагыл. Республикӕйы экономикон рӕзты министрӕн бабар кодта ӕмгуыстадыл бацархайын. Кучиты Зауыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, регионы куыстуӕттӕй 44 райсдзысты паддзахадон ӕххуыс. Ӕмбырды ма ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕмӕн хаццоны аргъ фӕасламдӕр кӕнын ӕмӕ агропромышленнон къабазмӕ фӕкӕсыныл. Лӕвар медицинон ӕххуысы лӕггӕдтӕн регионтӕ райсдзысты уӕлӕмхасӕн ӕххуыс. Хицауад уый тыххӕй рахай кӕндзӕн 35 миллиард сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй баххӕст кӕндзысты ӕнӕмӕнг фӕдзӕхстады системӕмӕ гӕсгӕ чи кусы, уыцы рынчындӕтты хӕрдзтӕ. Цӕгат Ирыстоны уымӕн рахай кӕндзысты 47 милуан ӕмӕ 500 мин сомы. Премьер-министр Михаил Мишустины ныхӕстӕм гӕсгӕ, медицинон уагдӕттӕн федералон ӕххуыс уыдзӕн ахадгӕ. Поликлиникӕтӕ дарддӕр дӕр кусдзысты бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ, пациенттӕ та исдзысты лӕвар медицинон ӕххуыс. Уӕрӕсейы хицауад баххуыс кӕндзӕн фармацевтон ӕмӕ медицинон къабазы егъау куыстуӕттӕн. Уыдонӕй уӕлдай афтектӕ хъӕугӕ хостӕй чи ифтонг кӕны, уыцы дистрибьютортӕн дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта премьер Михаил Мишустин. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, санкциты аххосӕй логистикон бастдзинӕдтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фӕкъуылымпы уой. Уый хынцгӕйӕ, хъӕуы ахӕм уавӕр хъӕуы ахӕм уавӕр ма руадзыны фӕдыл бӕлвырд мадзӕлттӕ аразын, цӕмӕй адӕмӕн фадат уа хостӕ балхӕнынӕн. Фыццаджыдӕр хицауад ӕххуыс кӕны, хи продукцийы куыст чи кӕны, уыцы компанитӕн. Сӕ бон уыдзӕн кредит 1% ставкӕимӕ райсын. Банктӕн та паддзахад баххӕст кӕндзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй 2% онг. Цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ компанийӕн йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнын йӕ бон куы нал уа, уӕд фӕрӕзтӕ райсӕн уыдзӕн банкӕй. Мишустин ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй препаратты регистрацийы фӕтк ӕмӕ ӕмгъуыд фӕрогдӕр кӕндзысты. Бӕстӕйы хуссарварс 11 аэропортмӕ 19 апрелы онг тӕхыны бар нӕй. Нысангонд фӕтк адӕргъвӕтин кодта Уӕрӕсейы авиацийы агентад. Ныхас цӕуы Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Ростов, Симферополь ӕмӕ Элистайы аэропорттыл. Уӕрӕсейы авиакомпанитӕн бацамыдтой бӕлццӕттӕн лӕггад кӕнгӕйӕ ӕмӕ аккаг маршруттӕй пайда кӕнын, ома Сочи, Волгоград, Стъарапол ӕмӕ Мӕскуыйы уылты. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Дзӕуджыхъӕуы аэропорт кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Арвыкомы фӕндаг сӕхгӕдтой уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады республикӕйы управленийы пресс-службӕ. Къуылымпыдзинӕдтӕ баст сты Гуырдзыстоны рдыгӕй боныхъӕд ӕвзӕрырдӕм кӕй фӕивта, уыимӕ. Лӕггӕдтӕн кӕм нӕ фидынц, уыцы хъӕуты регионалон оператор «Эра» йӕ куыст рӕстӕгмӕ баурӕдта. Хъӕбӕр хауӕццӕгтӕ ласыны лӕггӕдтӕн цӕрджыты хӕс фыццӕгӕм апрелмӕ ахызт 191 милуан сомӕй. Ӕппӕты къаддӕр бырон ласыны лӕггӕдтӕн фидынц Сырдон, Хъӕдгӕрон, Хъахъхъӕдур ӕмӕ Елхоты. Кӕд раздӕр куыстуат «Эра» уыд се ппӕты кӕртыты, уӕд ныр хауӕццӕгтӕ ласдзӕн ӕрмӕст афойнадыл чи фиды, уыдонӕй. Ног фӕткы тыххӕй хъусынгӕнинаг ӕрвыст ӕрцыд районты префекттӕм. Уыдон та сӕхирдыгӕй хъуамӕ фехъусын кӕной цӕрджытӕн. Компанийы зӕгъынц, зӕгъгӕ, уавӕрыл куы нӕ сахадой, уӕд бырӕттӕ ласыны реформӕ фӕкъуылымпы уыдзӕн. Хӕстӕ та специалисттӕ цӕрджытӕй ӕрдомдзысты тӕрхондоны фӕрцы. Зон, абон у космонавтикӕйы ӕппӕтуӕрӕсеон бон. Уый фӕдыл космонавтикӕйы скъолайы уыд бӕрӕгбон. Хатдзӕгтӕ скодтой интеллектуалон хъазт «Космоквизӕн» дӕр. Расидтысты йӕ космонавтикӕйы скъола ӕмӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайад. Уыимӕ ма ахуыргӕнӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой нывты равдыст. Мадзал цымыдисаг рауад ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ацы модель у мӕйдзӕуӕн ӕцӕг хуыз. Зӕххыл цӕуын ын раст зӕгъгӕйӕ зындӕр у. Уымӕн йӕ аххосаг гравитаци. Ацы аппарат космонавтикӕйы скъолайы кӕрты фӕзынд фарон. Ахӕм зынаргъ лӕвар сын скодта ахуыргӕнӕндоны бындурӕвӕрӕг космосон аппаратты конструктор Къомайты Руслан. Ӕмбырд та йӕ кодта йе взонг ахуыргӕнинӕгтимӕ. Колеса же состояли из этих шпажек, вот, которые обычно бывают на велосипедах, да. И там, чтобы крепче держался, мы крепили их крест-накрест. Я колеса делала, например. Меня все называли клепальщиком, потому что я это очень быстро делал. Мы его собирали вместе с Русланом Владимировичем Камаевым. Сейчас его, ну, нету с нами. Мӕйдзӕуӕн у егъау равдысты хай. Ам алы бӕрӕгбон дӕр рауайы зонадон ӕмӕ цымыдисаг. Космонавтикӕйы скъолайы уазджытӕн скодтой цалдӕр тематикон хайы. Ахуырадон уагдоны хъомылгӕнинӕгтӕ сын дзурынц космос, планетӕтӕ ӕмӕ тӕхӕн аппаратты тыххӕй. Это лунная база, макет. Вот это вот ракеты, прожекторы, вот все это, теплицы, транспорт для работы на Луне. Вот. Вот это вот база, где там будут жить и работать люди. Мероприятие у нас очень насыщенное и имеет очень масштабный, как говорится, размах. Здесь вот, например, мы находимся в здании самого планетария. Здесь у нас расставлен каждый из учеников школы космонавтики. Как экскурсоводы, они здесь стоят и каждый в своем углу рассказывает каждый свою тематику. Например, кто-то из детей по космонавтике, а кто-то из детей про Луну или про Венеру и запуски на Венеру. Проходит мастер-класс. Помимо рисунков, у детей также есть свои проекты, они их представляют. У детей очень интересные проекты, например, робот-строитель на Марсе или, например, защитная система орбиты Земли от разного мусора. Уымӕй уӕлдай ма уазджытӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Сывӕллӕттӕ дзы ӕмбырд кӕнынц тӕхӕн аппараттӕ, чысыл фалдӕр чемпионимӕ физкультурӕйы урок. Амыдта уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунеон чемпион Гозымты Хетӕг. Уӕвгӕ дзы алчидӕр йӕхицӕн цымыдисаг хъуыддаг ссардта. Побывали здесь в школе космонавтики. Было очень интересно посмотреть на вот эти предметы, которые побывали в космосе. Это завораживает, очень интересно было. Мне очень понравилось. Думаю, моим одноклассникам тоже. Абон ма хатдзӕгтӕ скодтой интеллектуалон хъазт «Космоквизӕйӕн». Арӕзт уыд дыууӕ къӕпхӕнӕй. Архайдтой дзы республикӕйы районтӕй скъоладзаутӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзаларазджытӕ космонавтикӕйы скъола ӕмӕ парти Иугонд Уӕрӕсе. Я бы хотел поздравить и коллектив планетария, и всех детей, кто увлечен, и всех взрослых, кто увлечен темой космонавтики, поздравить их с этим днем. Мы одна из самых величайших держав в этой области, и мы продолжаем свой путь. Сегодня Владимир Владимирович Путин объявил о том, что мы возобновляем лунную программу. Надеюсь, следующий юбилей мы будем отмечать именно высадку наших космонавтов на Луну. Мадзаларазджытӕ ма бацӕттӕ кодтой равдыст ӕмӕ концерт. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ космонавтикӕйы скъоламӕ цымыдисдзинад рӕзы. Къомайты Руслан цы хъуыддагыл архайдта, уый та дарддӕр хӕццӕ кӕнынц, космосмӕ уарзондзинад цы сывӕллӕтты зӕрдӕты райгуырын кодта, уыдон. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны абон мысынц авиацийы инӕлар-майор Бедойты Русланы. Нӕ зындгонд ӕмзӕххон 30 азы снывонд кодта ӕфсӕддон службӕйӕн. Дыууӕ хатты сӕххӕст кодта интернационалон хӕс, хъахъхъӕдта Египет ӕмӕ Йемен. Куырыхон, ӕнӕхин, фӕлмӕнзӕрдӕ. Йӕ фыдыбӕстӕ ӕгӕрон уарзтӕй чи уарзта, уыцы патриоты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Телеуынынады кадджын уазӕг, ӕфсӕддон тематикӕйы эксперт, йӕ фӕлтӕрддзинад никуы вгъау кодта фӕсивӕдӕн. Кӕстӕрты раст фӕндагыл сӕвӕрын ӕрмӕст йӕхӕдӕг нӕ архайдта. Уымӕ разӕнгард кодта йе мкусджыты, фӕстӕдӕр та ветеранты советы уӕнгты. Йе стырдӕр хӕсыл нымадта ӕрыгон адӕмы патриотон хъомылад. Уый руаджы фӕсивӕд разӕнгард кодтой алыхуызон ерысты архайынмӕ. Фӕзминаг хистӕримӕ, цыма алы хъуыддаг дӕр ӕнцондӕр уыд. Арӕх-иу нын дзырдта стыр хӕсты тыххӕй, йӕ историйы тыххӕй ӕмӕ-иу нын тынг ӕххуыс кодта конкурстӕ цӕттӕ кӕнынмӕ. Ӕмӕ стыр бузныг ын стӕм, кӕй нын ӕххуыс кодта ӕмӕ ахӕм адӕймаг кӕй уыд, уый тыххӕй. Фидӕнмӕ нысӕнттӕ-иу ӕвӕрдта рагагъоммӕ. Цалдӕр мӕйы размӕ-иу зыдта, цавӕр мадзӕлттӕ архайдзӕн, уый. Ахӕм у ӕфсӕддон адӕймаджы удыхъӕд. Схъомыл ис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветераны бинонты. Йӕ фыды хӕстон цаутӕ ӕдзух лӕууыдысты йӕ зӕрдыл. Йӕ фыды фенӕгау ӕй фӕндыд Плиты Иссӕйы фенын. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы цауты руаджы дӕр бацыд тӕхӕгыл ахуыр кӕнынмӕ. Йӕ бинонтӕ сӕ фырты хъуыдыимӕ разы кӕд нӕ уыдысты, уӕддӕр йӕ бӕллицмӕ размӕ тырныдта. Руслан, он еще рисовал очень хорошо, и все думали, что он будет художником. И он сказал, если я не поступлю, ну, трудно было, очень трудно было в летное училище поступить. И он сказал, если я не поступлю, я приеду, буду в мединститут поступать. У него были знания, хорошие знания у него были. И мама, конечно, мечтала, чтобы он не поступил. А папа наоборот. Папа очень хотел, чтобы он поступил. Сунжӕйӕ рацӕуӕг ахуыр кодта хорз, уӕздан ӕмӕ хиуылхӕцгӕ. Ахӕмӕй йӕ хъуыды кӕнынц йӕ райгуырӕн, ныр йӕ ном чи хӕссы, уыцы скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Ӕрбахизӕны зӕрдылдарӕн фыст ӕмӕ патриотон хъомылады нысанимӕ стенд. Тынг ӕй фӕндыди тӕхын, хсӕвӕй-бонӕй хъуыды хъуыды кодта, цӕмӕй йӕ хъуыдытӕ сыххӕст уой ӕмӕ йӕ къухы бафтыдысты. Экзаментӕ фӕлварӕнтӕ куы лӕвӕрдта, уӕд ыл дис кодтой, ахӕм хорз кӕстӕр Сунжӕ скъолайы кӕй рацыди. Иуӕд цалдӕрмӕ цалдӕр кӕстӕр рацыдысты, уӕд уыди стыр диссаг уыцы училище ахуыр кӕнын. Бедойты Руслан уыдонӕй уыди сӕ фыццаг, нӕ хъӕуккаг, ӕмӕ йӕ тынг ӕнтыстджынӕй фӕци. Йӕ царды гыццыл сгуыхтдзинӕдтӕ нӕ уыд. Ӕфсӕддон тӕхӕг уӕвгӕйӕ, дыууӕ хатты сӕххӕст кодта йӕ интернационалон хӕст. Уый тыххӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыд орден «За службу Родине» в Вооруженных силах ӕртыккаг къӕпхӕнӕй. Уыимӕ майдан «За боевое отличие», зӕгъгӕ. Бедойты Руслан алы адӕймаджы зӕрдӕмӕ дӕр ссардта фӕндаг. Ветеранты советы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бӕрӕг дардта йӕ фидар зонд ӕмӕ рӕстдзинадӕй. Ахӕм домӕнтӕ йӕм уыд, йӕ фарсмӕ чи уыд, уыдонмӕ дӕр. Перебирал его документы, все то, что у него было накоплено, но я столько информации, честно говоря, ни одного человека я не видел в Совете ветеранов. Действительно, он, ну, действительно занимался республикой, этим ветеранским движением, он все у него было отработано, документы, бумажки собраны. У него даже я, вот прошло уже много времени, почти 2 года, да, я до сих пор не разобрался даже в некоторых моментах, не дошел. Я до того он очень такой мудрый, опытный был человеком. Планеристтӕ, парашютон ерыстӕ, авиамоделон спорты райрӕзт республикӕйы ӕнгом баст у Русланы номимӕ. Бедойты Руслан ӕфсӕддон уӕлдӕфон тыхтӕн снывонд кодта 30 азӕй фылдӕр, йӕ фӕстӕ ныууагъта ирд фӕд. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дуканийы тӕрхӕгыл хъӕугӕ хойраг куы нӕ ссарай, уӕд йе скӕныныл дӕхӕдӕг бацархай. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар. Уый бавдӕлыд ӕмӕ ӕмбӕлгӕ уагыл рацарӕзта зетийы кондад. Ныридӕгӕн йӕ къухы бафтыд сойы 16 хуызы скӕнын. Йӕ продукцийы техникон ӕмӕ термикон ӕгъдауӕй хъыгдӕрд не рцӕуы, уымӕ гӕсгӕ йӕ пайдайаг ууӕлтӕ нӕ сафы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Саутмины зети у пайда ӕмӕ хъӕугӕ, пайда дзы кодтой суанг рагон Мысыры дӕр. Раст ма йӕ паддзӕхтӕй иу зӕппадзы авджы мидӕг ссардтой. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй фараонтимӕ ӕвӕрдтой ӕрмӕст хӕзнатӕ. Ахӕм зети скӕнынӕн бахъӕуы ӕхсӕз сахаты бӕрц. Цы технологимӕ гӕсгӕ йӕ цӕттӕ кӕнынц, уымӕн дунейы ӕмбал нӕй. Тмин нӕдӕр фыцгӕ кӕнынц, нӕдӕр ын техникон хуызы йӕ миниуджытӕ халынц. Мы исключаем всю технологическую обработку, предварительно ничего не поджариваем, не подготавливаем, не рубим, не разрезаем. Мы закладываем, и непосредственно пресс осуществляет давление, при котором отдается масло. Это, можно так сказать, изюминка нашего производства в плане того, что мы не закрыты под семью замками. Каждый потребитель может прийти и воочию увидеть, как отжимается при нем его масло. Цехы разамонӕг Туаты Георги цалдӕр азы размӕ йӕ бафӕндыд сывӕллӕтты фӕцалх кӕнын ӕнӕниздзинадӕн пайда хойрӕгтыл. Агуырдта дуканиты тӕрхӕджытыл ахӕм хойраг, фӕлӕ ницы ссардта. Бавдӕлд ӕмӕ йӕ уадзын райдыдта йӕхӕдӕг. Ныридӕгӕн йӕ къухвӕллойӕ рацыд зетийы 16 хуызы. Йӕ куыстмӕ кӕсы бӕрнон цӕстӕй, продукци ласы цы бӕстӕты йӕ уадзынц, уырдыгӕй. Продукцию закупаем в основном в Барнауле, Алтайский край. То есть у нас оттуда поставляется расторопша, лен, горчица, кедровый орех. Такие семена, как тмин, допустим, у нас есть индийские, эфиопские, кунжут тоже индийский, кокос Индонезия. То есть вот стараемся в стране обитания, где непосредственно произрастает то или иное сырье, закупать оттуда. Грецкий орех и фундук у нас местные. Куыстуат ӕмгуыст кӕны амалхъомтӕн ӕххуысы республикон фондимӕ дӕр, сӕ куысты алы къӕпхӕны дӕр сын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынц. Существенную помощь фонд поддержки предпринимательства нам осуществляет. Огромная им за это благодарность. Прям вот, ну, несоизмеримо. Вот, не передать словами, какие там люди, как они вникают в нужды, ну, по крайней мере, нас, да, вот, как малое предприятие. И поэтому вот да, мы с ними работаем ежедневно, то есть на связи с экспортным отделом, и также в Армению отправляли уже два раза нашу продукцию. Ӕрӕджы та куыстуаты сӕвӕрдтой дурын куырой. Дыууӕ дойнаг дуры ӕхсӕн-иу ӕррысдзысты ӕхсӕртӕ мыггӕгты, афтӕмӕй кӕндзысты урбеч. Уый та у алыхуызон пайдайаг ӕууӕлтӕй ӕххӕст пастӕ. Это альтернатива тем пастам, которые продаются в магазине, импортные, но без содержания сахара. То есть это полноценный, так сказать, суперфуд, в который можно по вкусу добавлять один к одному мед, джем, ну, подслащать его так можно. Фидӕны фӕнд кӕнынц зетийы хуызтӕ фӕфылдӕр кӕнын, йӕ ног ӕууӕлтыл бакусын. Ноджы сӕ фӕнды пайдайаг хӕрдӕн хойрӕгтӕ дӕр кӕнын. Райдианӕй абоны онг куыстуаты разамынд сӕйрагыл нымайы хӕрзхъӕд ӕмӕ пайдайаг хойрӕгтӕ уадзыны хъуыддаг. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стӕлфтӕ стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.